Sakbaybay ti panagreira ti pagsinyan, telebisyon ken radyo, at daanin ti bukod awagas digiti Ilocano ang mangibingay kadagiti istorya ang nangipaay ti kaadalan, musika, salsala ken katkatawa. Mauawagan daytoy ti Komedya Ilo-Ilocana. Usar ti entablado, pinaragsak digiti aktor ang nakabado kadagiti nagagarbo a costume ti publiko. Bayat ti panakarambak ti Pamulinawen Festival na ipadanon manen kadagiti umili ti tradisyon ang naipasa kadatayo manipod kadagiti naglabas a henerasyon. Pagtalkan na ginidat tao, wan nakawalin ta siyak tigasat yo. Siyak tiring na ti verbanya, managayat ken napudno ngay na, managparaburo na ito'y puso. May sanating part iti culture ti Ilocano nga naman tayo lang from the very beginning nga intol-tuloy mi apo nga estudyante ken manursori ti Mariano Marquez State University. Ti aktibidad ti naiwayat iti maysa amol iti syudad ti Lawag, saan laeng at tapnon mangipaay ti naragsak a kapadasan, ngem ket di, tapno nagtalina edpay a sibibiyag ti panagayat digiti Ilocano, kang runaanen digiti agtutuboy ti bukod tayo a sining. Makita ka ti reaksyon ti nagbuya nga adda pay laeng pagluglugaran daytoy a tradisyon iti moderno a panawen. Nagbalin pay nga interactive ti naisagana a pabuya ken naimbitaran digiti sumagmamano nga audience nga agbali na paset ti performance. Karaman dito yan ni Lawag City Mayor James Brian Alcid. It's the original piece nga minanami pa ilang dinunana. That's why sila bikita dyan pa nagsarita, and at the same time tapno makita digiti younger generation kasigayam ito komedya. Though hami ma-replicate on at ubobrain na dinunana nga panel, but then agkaroon ta awareness nga adagayam pa ilang kasiga kultura tayo nga Ilocano. The journey of Atamante, iti panagsarsara na iti ginapudno. Asla lang it's a Romeo and Juliet version dagiti Ilocano men. May summit ni Angelica kaliti agtutubo ang nagbuya ti Komedya Ilo-Ilocana. Agbasbasa iti Manila ngem nagawid isunay ti probinsya tapnon makisalip iti Miss Lawag 2026. Baragsakan gapot a babaen kaday ting oportunidad na ikanmet ti gundaway a mapadas ti maysa kadagiti tradisyon ni pagpanpanakkel digiti Ilocano. Actually, it was my first time pero it was fun. Kasi nga comedy. Ngayon kasi today's generation, parang mas better na ganito talaga. Patsyan digiti nagbuya na sken nga ipakita tinaigat a suporta para iti kakastoy nga aktibidad. Kunada makatulong pay nga mindaytoy kadigiti agtutubo ang maiyasideg iti bukod tayo a kultura ken maiyadayo kadigiti saan na nasasaya at abanag. It's good to have shows like this because so many young kids nowadays are just all over the place. This is just like a religion that the kids will force to do things like this. It's not just the show; it's the camaraderie, and out of just hanging around somewhere, they have to have this place like this, which is good. Ti Komedya Ilo-Ilocana ket maysa kadagiti marka ti naglabas. Makuna at ti masakbayan na daytoy a tradisyon ket igyem ti agdama a henerasyon. Babaen ti panangipategda kadaytoy. Mabalin ngad adun tupay ti maparagsak na kadagiti sumarsarenupay a dekada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.